565だったね。ザラバのやつね。トレンドラインですか？はおちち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  NK ラジオ NK です。どうもー。こんばんは。11時半から。ちょうどよかったかな。また始まりました。どうも。こんばんは。スペースの皆様。夜遅いですが、1時間ぐらいかな。付き合ってください。ということで、相場下がってます。見りゃわかるってそうなの。見りゃわかるって。しかもこれ、YouTube 見れてるから。あ、今回はね、実はね、Zoom の方たちもジョインしてます。Zoom& スペース& YouTube。わけわかんない。Zoom 派とスペース派と YouTube 派がいるんですよ。私のファンの中に。そんなのいねえよって。勝手に開けてる俺が問題だったんだ。そうだ。皆さんにお知らせがあって、この Zoom なんですけども、ちょっと待ってね、これ。アップグレードしたんで、40分リミットっていうのはなくなりました。なので、忙しい日、今日なんかパーフェクトだったんだけど、今日結局ね、一日中見せてたんだよ、確か。引けまで。だから、6時間ずっと。で、忙しい日はそれぐらいやろうかなと思ってるんですけど、どうもそれ。もうさ、お金かけたからさ、もうみんなに見てほしいんですよ。じゃないと意味ねえし。本当に。そうだから、一応ね、8時半から、で、普通の普通の日は、前場まで。あんまりね、ぶっ通しはちょっとね、この、ラップトップが熱くなってなんかね、おかしくなっちゃうんじゃないかと思って。たまになんか画面が歪んだりするからなんか休ませたいんですよ。そうだから忙しい日はしょうがないんですけども、例えばだから8時半から1時、それでも4時間ぐらいあるよな。8時半から1時だから昼間も入って5番の寄り付き寄ってから30分ぐらいで、あとはもう2時から引けまでとか。だから1時間しか5番は動かないし、そうだよね。5番は動かないからね、あんまり。だから、ちょっと休ませたの。だから2時半から3時半2時から3時わかんない。それは状況次第なんだけど、そういうふうにやろうかなと思っております。で、今これ画面見てるのは YouTube の皆様。ブンブンハロー YouTube。ブンブンハロー YouTube。来てるね。こっちの方、ノート持ってる人は、こっちの方の、ズームの方があれですよ。多分、
時間的に早いと思うし、YouTube ってなんかあれですよね。ディレイがあるんだよね。そうだよ。だから、こっちのズームの方がいいと思いますけど、もしよろしければ、どっちでもいいです。すごいね、これ。3つ使ってるっていう。どういうことよ。まあ、スペースの皆さんはね、ちょっと音声だけで想像するって感じなんだけど、やっぱり、ね、トピックスね、無視できないわ、これ。そう思いません？YouTube の皆さん。挨拶しないと。ケイララさんこんばんは。ユレーナさんこんばんは。スノーマンさんこんばんは。ココナッツ大好きさんこんばんは。チミさんこんばんは。ルーマーさんこんばんは。トッキーチャンネルさんこんばんは。ベートシツーさんこんばんは。ベートシツーさんは、さっきズームにいたYouTube に移ったっていう。なるほど。まあね。どっちから見てもいいって感じですね。YouTube では YouTube のね、なんか仲間がいるっていう感じだからね。なんか、いろんなバーをはしごするっていう感じですから。飲むものは同じなんだよね。ね、そんな感じ？いろんなバーをさ、歩き回って、でも飲むものは同じなんだよ。だから、この番組も見るものは同じなんだけど、ズームに行ったり、YouTube に行ったり、あとはスペースに出てきたりする。そういうこと？ちょっと違うか、それ。テイさんもここできた。ねえ。Yeah, it's interesting trying to work out what the impact of a 75 basis point will have on the economy versus what it historically would have done. さんこんばんは。どうも。そうだ、ズームはね、確かね、7時半で、7時半もうちょっとで終わるんじゃなかったっけ？こんばんは、どうも。もうズームで出てくるし、YouTube にも出てくるし、面白いね、これ。両方聞いてる音がずれる。そうでしょ？音ずれちゃうから、どっちかにした方がいいと思うけど。ステレオ放送になってね。ステレオ。違う？それってさ、あれなんじゃないの？エコーかかるんじゃないの？エコーっぽくなんじゃないの？こんにちは、こんにちは。こんばんは、こんばんは。NK ね。ようこそ、ようこそ。みたいな感じ？今日の相場。落ちてますみたいな、そんな感じ？エコーかかってる。そんな感じ。はい。じゃあ、ちょっと真面目に行こうぜ、おい。落ちると思ったらなんか反発してますけども。やっぱりこれ、あれですか。ケルトナーで、ね、60分足のケルトナーってそれなりに強いなと思いません？これ。ね。で、これトピックスのケルトナーってやっぱ、なんか、60分足はそれなりにサポートしてるのかな？してるじゃん。さすがケルトナー。ピタッと止まってんじゃん、これ。しかもこれだから60分足のケルトナーチャンネルのね、上で売って下で買って全然これ儲かるじゃん、これ。違う？どれぐらい儲かるの？だから日経で言うと760円ぐらいで売ってね。で、580円で買うんですよ。そ
よ。そしたらさ、200円近く取れんじゃないこれ。もしかしたら、先生。なんだよ、これ。こんな簡単な相場だったの？そんなことない？これ見ればなんか簡単そうに見えるけど、やるとなったら難しいって、そうだな。多分それもそうですよね。まあでも横ばいだと、この、やっぱり60分ケルトナがいいんじゃないと思うんですけどね。だからまあ一応これは見てるんですよ。ケルトナチャンネルっていうのは最初のアルゴリズムだから、ね、だから機械がそのロボットの取引って多分これ使ってると思うんですよ。これとカルマ。1960年代に出てきたアルゴリズムらしいですよ、これ。ケルトナってテレビ出しますか？出せますよ、美咲さん。見せてるじゃん、俺いつも。たまにダジャレ言うんだよ、俺。ここで売れるといいけるとなとか言って。すいません。思いっきり滑っちゃってる。これです。これです。飛びます。これです。ちょっとごちゃごちゃしちゃってるけど、まあこれですよ。で、このいいとこは、ケルトナのバンドが出るからね、バンド。その上のケルトナにまたこう、バンドがあるから、そのバンドの中でどうのこうのってやつですよ。で、このバンドから外飛び出ると、やっぱりさすがにこれ、売り材料になってくるね。で、これ下はさ、ほら、バンドの中でさ、止まってるしさ。これを見るとやっぱ、なんか高く推移するんじゃないかと思うんですけどね。これがね、4時間足なんだ。で、これで1時間すると、1時間で見るとちょっとなんか弱いね。1時間だと、ケルトナチャンネルの下行っちゃってるかな、これ。しかもこのバンドが、トレンドラインっぽく下向いてるから、これを見ると弱いんだけども、トレビューのね、CBG、ケルトナ、ここにタイピングしてあげますね。CBG でしょ？Keltner。これで見ていただく。前から持ってるんですか？声がマッチに。声がマッチに。はい、ティーンブギーってやつ。本当かよ。マッチでーすってやつ。笑っちゃうんだけど。取り返したぞ。すごいじゃん。テイさん。取り返したものをさ、ちょっと半分じゃちょうだいよ、私に。この私のおかげなんでしょ、これ。違うの。褒めては何も出ないよ。なんだ、テイさん、すごいじゃん。半分ちょうだいじゃん。だからね。ケルトナーテレビで、だからそう。CBG、ケルトナーで出てきませんでしたでしょうか。そうすると、このバンド付きのやつが出ますんで。で、この中根も出て、これすごい。すごいのは、この上がり相場だと緑になって、下がり相場は赤になるんだね。これもわかりやすいでしょ。で、この線が多分、移動平均線なんですけども、こういうのもなんか使えるし、そう。昨日のさ、
怪しいなんだっけ、S&P の動き、1時間足の動きがすごい変だったんだよ。どう変だったかっていうと、もうエスカレーターに登ってるような感じの、これを見ると機械的に上げてるでしょ、これ。ね。どう考えても。ロボット君が上げてんだよね、これね。でさ、上げさせといて、結果が、CPI の結果が出た途端にバーッと打ってきたんだよ、これ。ねえ。すごくねえか、これ。こういう動きをしたらおかしいなって考えなきゃいけないです。だったら昨日からそう言えって、そうだね。昨日でも見せたような気がするんですけど、これ。皆様に。これなんかおかしくないっつって。早速お気に入りのアイス。はい、どうもよろしく。私のお気に入りですよ。横エスカレーター登ってエレベーターで落ちるって誰かがツイートしました。そっか。これだよね。これこそあれだよね。ディズニーのなんだっけ、タワーオブテラーじゃん。ねえ。タワーオブテラーだよね、これ。だって一回こっち行ったからね、上に。上なんだと思うじゃん。おかしいよね、これね。で、アナリストみんなさ、だいたいさ、今回弱いですねとか言ってたからね、やっぱ信じちゃうじゃん。ねえ。ようこさん、素晴らしいし、これね。そうだね。タワーオブテラーってそっちの方がいいじゃん。だね。NK 流でタワーオブテラーです、これは。そうか。タワーオブテラー乗ったことないか、テイさん。もしかして。信じないよ。タワーオブテラー、何それ、知らないんだ。ごめん。聞いた俺がダメだった。悪かった。許して、ごめん。なるほど。ちょっと待って。ちょっと相場の話しようよ。それよりも。スペースの皆さんがかわいそうじゃん。何言ってるかわかんないっつって。ね。OK、じゃあ、何を、言いたいかっていうと、これだよ。まず、今日の夜の成績。ラージの売買動向。今どうなってるか。474枚買い越しです、ラージが。減ったような気がする。ミニがマイナスの4936枚。マイナス4900っていうと、ラージでもうマイナスの500枚近い。500枚近いぐらいのインパクト。すると今、ラージが477枚の買い越しだから、もうミニ主導の売り越しになっちゃってる。日経は。でしょ？そこでトピックスを見ましょう。トピックスが、実はトピックスも売り、しかも1530枚。トピックスが1530枚の売り越し。で、ミニがだいたい5000枚で、ラージが470枚買い越し。ラージだけ買い越しなんだけど、ミニにも飲まれて、トピックスにも飲まれてるっていう、そういう状況です。だから、相場堅調なんだけど、売りが全体的に、重しになってる。ボリューム的に見たら、
ボリューム的売り越し、買い越しでいうと、その売買動向でいうと、もう売り越しになってますんで、これはちょっと重たいっていうことですよ。ね。Supply challenges are only going to get worse if we're not able to quickly and efficiently move product across the United States from our plants and also from our ports. So we're continuing to monitor it. We have plans in place to deal with it, but honestly, we hope that this can get resolved. Andrew, what's your backup? マッチは可 Hi, 愛い。 good afternoon, it's Alex in New York. なんで What's そこ the で爆 backup? 笑して We've heard that there are trucks, obviously an option, but that's going to be really expensive. What's the backup, and where do you eat the cost on that? 通天閣にはない。 Trucking would be ない our な。 backup, Alex. And then we'll 多 have 分 to ない store な。 cars. And we've done that before. You can imagine in March of 2020 what the situation was. We had normal demand, and all of a sudden COVID happened, and で、あと demand は、 basically stopped. So we have これなん contingency ですけ plans for ど、 storage in different places throughout the United States. ど We うしよ would use う。何 trucking に as しよ a うか。 backup. But again, as I said earlier, we want to ミ encourage ニ、 everybody to try to work this out. I think rail for not only our industry, but many of the industries in the United States is absolutely critical. So I think there's going to be a lot of pressure to find a solution and an トピックスの agreement that ね、 works for all parties involved. Andrew, あれ going 見せたか forward, ったんだけ obviously, ど、あれ electric vehicles is huge. Building them in the U.S. あ、 is going to be これが critical as 60 well. 分したか Particularly ら、 if we reshore, onshore any これを kind 15 of 分に production 直 site. す When と、 and where do you think that Toyota can fully manufacture an EV in North 一 America? 回だから、I think こ those の are all 溝を plans め we're がけ working て through, Alex. 下 I が think っ the たんだけ first ど、まあ step 一応 really 伴 is 走したん our ですけど investment ね。 in green for North Carolina. で、 We こっ recently からどう announced な a るかなんだけど、 $3.8 こっ billion から上に行くかどう investment か in っていう batteries. 話でしょ。And so as you work through the IRA legislation う that ー recently was ん passed, you'll ただこ see の that battery 売りが manufacturing 非常に and 多い supply か chain ら、 through the U.S. is part of how consumers 今夜ね、やっ and ぱりちょっと companies can receive 弱いかな incentives と from 思い a ますよね。 BEV 今夜があ standpoint. っ So て、で、明 we're 日 going が to 木曜 start でしょ。 with our BEV investment in the plant, and then we'll move it into a more of a それで unit-based 金曜日。で、金曜 manufacturing 日は、 at one of our plants here ア in メリ North カの America. SQ But がある that's から not ね。 been decided, and we continue to evaluate it. We've already seen, well, Toyota and BMW have long been the two kind of holdouts in the kind of electric is the answer to everything, because you guys are still pushing on hydrogen fuel cell vehicles, and we recently saw California ask EV owners これも面白いんです please よ、 don't これ。 charge your ちょっ cars といいですか on our ね。 grid. What do you think about the ちょ future っと of hydrogen? 画面があれになっ Is ちゃうけど、 it これがだから、 really bright, or does it look like EVs have taken ま so あ、これ much market share in the alternative 自動的に fuel space that hydrogen is 出さ going な to きゃいけ kind ない of んですけ also ど、まだ ramp? ね、 Yeah, I think, Matthew, we're going to take a portfolio approach. I 何 think 手 when 打 we ち look で at the 申し訳 total ないんだけ industry ど、 and what BEV represents, it's 途 actually 中ま not でで that きてるん big. です It's よ。で、 5%. It's 15 to 18% of luxury. I think luxury is really a harbinger for adaptation of BEVs because they are これで見た expensive とき today. に、 There is real demand there. I mean, in California, the BEV market share is 40%. So, I どう get しよ kind of う。まあいいか。 frustrated when I hear 見えないけど。 Toyota is being portrayed as a holdout or an obstructionist to a BEV. That's not it at all. We've sold over 20 million hybrids どういう作業をしてるかっていう globally. と、こういう作業 And を the してるん impact ですけ to ど、 the ちょっと greenhouse gas and the 一回これ environment, 見 I ていいですか think, ね。 is substantial relative to the other これが、 manufacturers. まあ、 Hydrogen's portfolio ラージ approach, 日経の BEV, plug-ins and hybrids, ボリュー we're ム going to 全 have 部、 an 5 option for 分、 whatever consumers want. 5 We're going 分 to ず focus on the つ、 consumer. Yeah, I don't think it's unfair to アッ say プデー that トしてる Toyota もの really で、 was a 売り買い pioneer が in that 出てくるや space, つで in す。 the こ plug-in れをだ hybrid から space. I want to finally ask you about 全部足す Detroit. と、 It used to be the 23時 Super Bowl 50 of the 分 auto industry, the で、 most important event. And 今、 now a lot of companies, 562 including 枚買い Toyota, 越しです。 don't だから、 really have a full presence there, これをさ、 and こうするわ even けで the すよ。 press ね。 doesn't seem to be as obsessed with it. こうやって、 What's the future of auto shows look like? ここを Has the capital of auto shows changed, or has it all gone to 23 Vegas 時 for the CES? What's the deal? 50分にして、 You mentioned things like CS. There's a lot of different places. It could be SEMA, which is で、これ a が、 huge show out in Vegas. It could be まあ、 auto ここにも shows. 出 We てるんですけど still ね。 believe in auto shows, 581。 particularly New York, Chicago, Detroit, and LA. だからこれ They still draw a 581 lot です of。consumers, but they also draw a lot of media. で、次が And な we い、 want to get out in ミ front ニな of んです both よ、 the これ。 media and consumers and show them で、 the ミ great ニが、 portfolio of products こ we の have from 50分 BEV で all the way to a brand new Sequoia that's coming out next month, 1477。 full-size SUV. So we still think they're あれ、プラ important, スにな but って we る。 do find opportunities to be in the community and still 嘘 speak to consumers that are outside of the い automotive きなり上がったの the これ。 auto show spaces.
Andrew, thanks so much. We truly appreciate it. Andrew Gilliland, Toyota Motor North America Senior Vice President of Automotive Operations. Thank you. Thanks, Al. This is マイナスだったじゃん。マイナス3376でしょ。れれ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 。ないと、はい。これだよ。3400、3503。55分になっちゃった。いいよ、じゃあ55分で。55分で見ると、どんどん変わっていくけど、3642マイナス。はい。で、その直近値が680円。でしょ？こういうふうにやって、次はトピックス。トピックスが、マイナスの1573。これね、マイナス1573入れて、これが 1933.0。で、これが自動的に入るようにしますんで。すいませんね。576。よし。で、これで見るとさ、面白いのが、ミニがさ、8時35分の時に、もうマイナスになってんだけど、それとともに、トピックスが、買い越しが減ってんですよ。で、その後、マイナスになっていくんだけど、っていうことは、まあ、ここギャップあるんだけどね、19時50分と20時35分ってかなりあるんだけども、この間だよね、だから、夜の8時から8時半の間に、ミニ系が売りになって、トピックも、まあ、買い越し幅が減って、マイナスになっていったんで、その、8時から8時半の相場どうなってるかっていうのを見てみましょう。お手元のチャートかなんかで見ていただければと思いますが、わかりやすいように15分足にしてみると、ユニ系。今日のほら20時ここだよね。20時から20時半の間、この動きだよね。だからこのミニの存在ってすごい強いし、それとともにトピックスも後押しするとかなりこの相場が影響されるってこと。ごめん、なんか動いてる？戻した方がいいね。どこ今？下げ渋ってるか。一応。はい。ノンさんこんばんは。どうでした今の？そいつだよ。そいつだよって何？トピックス？これでしょ？だからこのね、そうか、これ投稿したらいいのか。この売買動向すごいね、使いやすいと思ってます。で、あとはこの比率だよね。この比率も 0.15 からもうマイナスの 0.33 になってるから、ミニがマイナスになってる分、マイナスになるのは当たり前なんだけど、この
1からだんだんこう0に近づいてくると危ないですよっていうことも言えるよね。8時台のやつ。だよね。それで、今日の動きが、というか昨日の動きか。昨日はだから向こうでいう火曜日だよな。ちょっと待ってね。売買動向。あ、もう12時過ぎてるじゃん。あららら。Wednesday, the 14th of September, European equities 夜 by 遅 and くなっちゃ large った。are lower. We're bouncing off the lows, though. まあ、しょうがないね。11時半から始めてたからね。 Countdown to the close starts right now. The countdown is on in Europe. This is Bloomberg Markets European Close with Guy Johnson. European Close。今回のちょっとまた全体的なやつ見せると、こうなってて、間違いな。S&P。115, nearly 116. We're up by around 0.8%. We are seeing the sell-off in the bond market continuing at the front end. We're going to watch that very carefully. The German 2-year, the Schatz is trading at 1.410, as you can see. Yield just giving a little bit of a lift here. We're getting some comments from the Bank de France right now, talking about how the ECB is going to maybe manage policy up to around 2%, I think he's talking about, and then taking a pause, having a little look around, figuring out what impact policy is having. Alex. Here in the U.S., we're trying to figure out exactly the same thing too. As you mentioned, yesterday was a brutal day for the market. 6月がひどかったんだけど、その前に5月も Now we're seeing a little bit of a すごか recovery, ったよ but I'm ね。 going to say it is a dead cat bounce, particularly in the Nasdaq, which was hardest hit, now up 0.8%. Now, 今年に入っ investors were て actually から buying single stock ETFs as well as large cap tech yesterday. 最初の一番 This 底 is in some way a buy the dip kind of mentality. Now, what's 一番 really 二番とある interesting か for many investors is the で、どっ VIX ちかが 26 not 5月の reflecting S q the なんですよ。 uncertainty within the market. Now, the Nasdaq 100 VIX is actually much higher in the short term. So これ tech か sees 5 more 月の S q volatility があ short っ term. Broader て、 S&P volatility picks up later out. You go on the curve. Now, you mentioned 2-year over in Germany. Here's これ the か 2-year in the U.S. Barely up by about 1 basis point, 177. But 今 that curve 年の5 continues 月 obviously の to invert. 第3金 I 曜 don't 日で have したっけ conviction, I think, right now, Guy. S q We're が supposed to explain why cash balances right now are the highest that we've seen since October of 2011, and that's when the U.S. credit rating was downgraded. And there's that much cash on the sidelines. だから5月 Amazing, の isn't it? How does that get deployed? Does it get 20日 deployed? Let's talk about what's happened here in Europe today. Confirmation これなんだよ in ね。 large part 5 of 月 your の review in terms of the energy plan 20日 that 金曜 the 日。 EU has announced today. We've got Ursula von der Leyen talking about maybe そう。 140 billion euros これ worth に of 向 taxes けた being 動きに derived ちょっと from 似て some ん of の the かな energy と思っ companies. We て。are also talking about the 3 possibility 日前 of に the 大きく下がったでしょ。 utility, the giant German それがだ utility から昨日 being にやったんです nationalized. よ。 We've also got this conversation そう underway すると、 with Norway about 今日はこう cutting いう capping 動きになっ the てい gas て、 price to try and tame some of the damage 明 that's being 日 done to the European economy as a result ガクン of と the くるのか lost なと。 Russian surprise. So でちょうどそ the の European Commission President S Ursula von q der Leyen addressing the European Parliament ね、 a little 金曜日あります earlier ん on this で、 very subject S in q her に向け State of the て Union speech in Strasbourg ガクン France. と、 In our social market economy, まあ明日あります profits けども、 are okay. だ They から are 明 good. 日、今日はどういうふうな動き In になる these かなんですけ times, どね。 it is wrong to receive これで見ると一応なんかね、 record revenues and profits benefiting 上 from に行きそう war だ and ね。 on the back of our consumers. Our proposal この雲の also 形からして、 includes the 右 fossil 肩上 fuel がり。 electricity producers 雲が若干 who ちょっと上 have の to 方に give 行 a ってるんで、 crisis この中に contribution. 推移するとしたら、 Overall, our 上 proposal の方 will に行き raise や more すい than 状況かなと思ってます。 140 billion euros なんだ for けど member も、 states to cushion the blow directly.
この大きな値下げね。この大きな下げ。で、オークションエクスパイアがあって、その後バーッと反発するんだけど、それに近いの動きがするんじゃないかなと思ってます。で、なぜ似てるのかというと、3日前からもうヘッジ売りが入ってるんですよ。デルタの。そうすると、前回5月のやつは、5月20日が金曜日でしょ。だから金曜日でしょ。木曜日でしょ。金、木水か。昨日は火曜日だった。でも、あれに合わせたんだね。多分、指標に合わせて。指標が、強すぎたんで、そこからもうヘッジ売りが待てなくて入っちゃったんだね。多分。そう。こう入ったでしょ。で、今日は水曜日で、水曜日があって、木曜日があって、金曜日にもう一回、デルタの売りが入るかなと思っています。で、その後どうなるかなんだけど、その後反発かなと思ってますが、どうなんでしょう。で、5月が終わってから6月にも大きいのがあったんでね。で、6月は、今回も同じじゃない。今回だから9月から12月になんだ。前回がこの6月から9月期に移行したとき、これも、じゃあ6月の S q はいつ ?6 月の S q の方が似てるか。1、2、3。第3週の金曜日17日。ジュン17。これだ。ほら、下行ってるじゃん。その前の日、木曜日大きく下げて、その前の日、もう月曜日、前の金、木曜、金、すごい下げて、月曜日すごい下げてと、こんな動きがあったんでね。で、こういった動きまでいかないとしても、少なくともなんかね、3日分の下げを昨日形成したような気がしますよね。こういった動きなのかなっていう。6月の。で、今日みたいな日はちょっと落ち着くんですよ、こうやって。ね。で、明日もなんかこうやって落ち着いてるんだ、こうやって。でしょ？多分明日もなんかそんな感じ。で、金曜日にまたダーってくんだ、これ。違う？あ、ごめんなさい。ここは木曜日だから明日起きてもいいし、ってことか。今日水曜日なんで、水曜日ちょっとこう落ち着いたような動きがあって、木曜日か金曜日にこうダーって下がりやすいんです。と思ってるんですけど。どうも。この動きがね、この赤いさ、バンドから離れて下行ってでしょ、これ。で、S q だから、それもなんかこうちょっと似てるのかなと思って。とにかく明日金曜日にまた大きく動く可能性があると思いますけど。民主さん、こんばんは。どうですか、スペースの皆様。今日はちょっと落ち着いたような動きなんですけども、この金曜日の S q に絡んで、
もう一段ね、下があるんじゃないかなと思ってます。ヘッジより。で、それが終わってから、ちょっとポジション的に軽くなるんで、月曜日から上昇。Again, on the European side, I think they've been very clear and very explicit to their populations about the challenges that are coming down the track. Macron has given 3 or 4 major policy speeches now talking about just how challenging the winter is. ウィークリーのやつ見ますと、こうなんだけど、だから、今週中にまたこの緑のとこ、ここ終わってもおかしくないですよ。なんだけども、そこから来週月曜日は反発ここが気になるんですよね。ここの上がったでしょ。そうすると相場が反比例して反対方向に動きやすいんですよ。そうするとやっぱりあれか。9月、後半にかけてもうちょっともう一段下に行きやすいっていう状況なの。あれだよね、アメリカの、鉄道組合の状況次第だね、あれ。ね。あれが16日だから金曜日にどうなるかっていうのはわかんないよね。労働組合と政府がちょっとこう話し合いでなんか解決できるのかっていう、それの問題が来週まで続くとしたらストライキなんで、電車がその物資を運ぶ電車とか全部止まるらしいんですよ、アメリカ。それが結局物が運ばない、物がなくなるということで。その分高くなりますよね。だからインフレ要因なんだよね。この中間選挙を前にしてインフレ要因。だからバイデンさんが何でもそれは解決したいっていうことなんだけど、だからかえって解決になった時にすごい反発するのかなと思ってるんですよ。だから金曜日の SQ 終わった後に、そのニュース次第なんですけど、月曜日に週末解決したら月曜日すごい上がっちゃうよね。そういうことだよね。だからそういうのもちょっと考えなきゃいけない。で、反対に解決なかったら、もちろんもっと下がるでしょうっていう。だからオーバーナイトのリスクを取らない方がいいね。オーバーナイトじゃない、なんだっけ。週末リスク。ウィーケンドリスクを取らない方がよろしいような感じします。でもどっちにしろ今反落している状況なんですけども、またもう一回ちょっと下に突っ込むと、今度はまたね、上がる要因なんですよ。結局この雲と雲の間の空き地がすごい広いでしょ。上に高いんですよ。空き地がもう上に高くスペースがあるんで、その分上に行きやすいってことなんで、そうすると来週末、再来週とかすごい反発しそうなんですよね。SQ もあるし、油断大敵、そうですね。油断大敵ですよ。特に今は。あとね、そう。
まあ、海外のスペースよく聞くんですけども、そのクレジットの話をしていて、どうもなんかね、欧州発、欧州の銀行だか、なんだか、企業、わかんないけど、ちょっと危ういんじゃないかっていう話で、銀行も、まあ、クレディ・スイスとかの話が出たんだけど、アメリカとヨーロッパの間でなんかね、スワップ、金利スワップ取引みたいなのが、まあ盛んに起きてるらしいんだけど、その動き、そのトレーダーみたいな人が出演スペースに出てきて、いろいろと喋ってるんだけど、最近の動きを見たときに、大量ななんかスワップ取引があるんだって。見たこともない。それがなんかね、通貨危機とかそういうなんかね、危機レベルになるとそれが膨張する傾向にあるんですって。だからそいつはね、やべえことが起きてるってこと言ってるわけで。何がやばいんだかわかんないんだけど、とにかくちょっとね、怪しい。でそれがいつ起きるの？それよくわかんないんだけど、いや、言えないんだと思うんだよ、この人は。どう見てもね、やばいことが起きてるって言ってんだよ。で、なんかね、リーマン以上のやばいことが起きるんじゃないかって言ってました。ねえ、だから、ちょっとそういうの聞くと、水面下で変なことが起きてるのかなって。国別のスワップ取引ですよ。だからアメリカ取ると、ね、ユーロのなんか金利のスワップでしょうね。カントリーリスクみたいなやつ？どっかの企業がおかしいから何やってんだかよくわかんないね。政府が絡んでるかもしれないってよ。額も言ってたんだけど、1.5 トリリオンとか言ってる。1.5 兆ドルのエクスポージャーとか言ってましたけど。From Belgorod, Russian territories to those Russian troops and pro-Russian illegal troops in Donetsk and Lugansk regions. So by these means and by these efforts, Ukrainian army would like to really cut off those, let's say, war supplies lines and other, let's say, supplies and hubs being organized by Russia during the occupation. 1ドル100円だったら150兆円ってことで、今超円安だから円に直したら200兆近いってこと200兆円っぽいやばいことが起きるってことらしい。でもなんか詳細わかんないんでね、なんとも言えないし、時期的にもわかんないんで。まあでもそういうことやってるから、まあ、ちゃんとヘッジが効いてね、何も起きないとかいうこともあるんでしょうけども、ただその変な、額的にでかいからちょっと危機感を持ってるって、そのトレーダーは言ってました。どういうことだろうね。そこでクレジット関連の指標を見るときに、セントルイス、連銀が出してるね、クレジットなんとかっていうのがあるらしいんですよ。ちょっと見てみようか。セントルイス。
I can tell you that unfortunately the efforts of international community, atomic energy, フェデラルリザーブバンクセットリスト出てますよ。 Ukrainian 先生。 authorities were failed to restore the demilitarized zone around the biggest in Europe nuclear powerful station, Zaporizhzhia power plant. So far Russian troops are in the plants. So far they here with the arms, with ammunition, ブラードさんがいるとこだ。 military vehicles. So far it's under the occupation. ブラードさん、あ、そっか、セントルイスの議長ブラードさんだよね。あ、このクレジットリスク見てるからあれか。金利上げた方がいいっつってんの。 And again, international community and us, we still insisting Russians to get out, to let's say drive out all the military units and vehicles from the power station. Final quick question, Valentin. How much do you need from the West now in terms of military equipment? There's obviously been a migration to using more NATO equipment, but you're capturing a lot of ex-Soviet equipment as well. How are you integrating the two? What do you still need? これで見たらいいのか。 Actually, what is happening now since the beginning of September, this is how all combined efforts of us Ukrainians and international community, with the leading role of the United States or the United Kingdom, Poland and other our allies, we have now enough capacity and force to really oust the Russian troops out of Ukraine. That's one thing. Plus, what we gain through those, let's say, counteroffensives, this is a lot of hundreds of Russian military vehicles. They cannot be used to some extent because they are very old, Soviet style. Same time, they are, let's say, not even necessary so much as we now using, as well as NATO countries, the another standards, another calibers, another types of weapons. But what is good that Russia does not have them anymore. Believe me, the army, let's say the Russian army, what was, let's say, ousted out from Kharkiv region, it was the first tank army for the defending of Moscow, the capital of Russia. But for some reasons they have moved it into Ukraine, and it was like destroyed by Ukrainian army. This is how it's, let's say, looks like at the ground here in Ukraine. ちょっとわかんねえや。 Valentin, we appreciate your time today. Stay safe. 後で見てみましょう。 Anali Vaishenko, Ukrainian MP, joining us. Thanks very much. This Working is Bloomberg. リサーチ&ダータベース、これか。At Bloomberg, we believe in the power of ideas. That's why we launched Economic Bloomberg data. New Economy Catalyst. It's a community of global leaders and innovators who are blazing new trails to transform business and government. This platform will help them share their ideas with the world and provide access to the resources they need to bring them to life. Bold thinking, breakthrough action, Bloomberg New Economy Catalyst. あららららら。エコノミスト、ジェームズ・ブラード。Research Division Publication。これかな。ちょっと後で調べるわ。ごめん。あや久保さん、こんばんは。かなり興味深い話。それは欧州発のショックを食うこと。起こるのではないと、なんとなく感じてました。そうか。これはたくさんのショック
数場面をご覧になられたと思います。ショック前の部分について何か印象的だったものはありますか？今思えばというもの。ショック前。どうだろうね。ショック前。周りの人がバタバタクビになることでしょうかね。周りのトレーダーがなんかね、おかしくなるときあるんですよ。変なポジションを持ってると、トレーダーってなんかやっぱりすごい損失が出るじゃないですか。で、その時のそういう人たちの姿勢が、態度とか姿勢がガラッと変わるんだけど、なんかね、人間じゃなくなったような感じのどうしたんだろうこの人と思うと、やばいことが起きていて、と思ってるうちに1ヶ月後にリーマンショックとか起きるんです。それで働いてる人しか分かんないから分かんないんだけど、すごい当たり前。一回ね、その人がね、ちょっと落ち着いた時に教えてくれたんだけど、すごい損失を犯したっていう話をしてて、で、どれぐらい損失を犯してるのって言ったら、東京支店がもうなくなるぐらいの損失を犯したっていう話をしてて、俺はどうしたらいいんだろうとか言って、いなくなっちゃったからね、その人は。だから、そういうことが起きます。そういうことが起きて、1ヶ月後にリーマンショックと。東京支店がなくなるほどすごい。でも東京支店がなくならなかったから、その銀行は補填したんだよね、多分ね。それもすごいな。何百億って話、もっとだろうね。5、600億の話だと思いますよ。いやー、怖い。Craig, does this open the door to other EV makers in Germany to play a little catch-up? Does it at all inhibit Musk's ability to sell EVs there if they don't make them? セントルイスはちょっと後で調べます。はい。それでもね、この前見てたアイトラックス見ましょうか。waiting lists, months and even, more than a year out for certain models. This is a case where everybody's having a hard time, keeping up. The chip crisis is continuing to be an issue. I think there's still a real open question just how much the energy crisis in Europe will have an inhibiting production. 証券会社で働いている時じゃないと分かんないんでね。今思えば笑い話だけど、その人でも結局ね、会社辞めて、失業保険、会社からもらって、今カナダで牧場を開いて牧場を経営してます。ねえ、世の中そんな人がいるんですよ。日銀のレートチェックしたときはほぼ介入してる。そうなんだよな。それってさ、でもさ、口先っぽいんだけども、あれって介入って本当はアメリカの財務省の了承を得なきゃいけないんですよ。確か。だから介入するときにアメリカに確認取んなきゃいけない。ということはイエレンさんにイエレンさんに電話しなきゃいけないってこと。ということはさ、あの時間帯だったらさ、アメリカの真夜中だからイエレンさんを叩き起こさなきゃいけないでしょ。だからね、それはないかなと思ってんだよ。よっぽどのことがないと。おばちゃんかわいそうでしょ、そんなんで。だから、
急に介入できないんで、確か。そう、アメリカ財務省に確認取んなきゃ、やっていいですかっつって。いいですかっつって。向こうがさ、っつったらさ、やっぱりそれ、考えもんだから、できないし、やたらそんなんで電話かけちゃいけないと思うし。そう。まあ、事前にこういうことがあるかもしれないし、っていうことを前から言ってるかもしれないけど、ね。イエレンさんのおばちゃん見てると、夜中起こすのかわいそうだなと思って。だから、できないんじゃないかと思ってます。やるとしたら、だから、イエレンさん起きてる時でしょ。うん。今ですよ。もしやるとしたら。レート的に 144.90 とかだったらしいですけどね。っていうことは、145円を意識してるから、それもわざとかもしれないもんね。145円いったらもう、やばいですよっていうことを市場に言い聞かせてるかもしれない。さあ、iTrax。ね、やっぱり相場がやばくなった時にこう上がってくるから、上がった時が一番やばいんでしょうって。これで見ると、いいね。ここで止まってるけど、こういうとこ抜けてくるのかななんて思いますよね。まあでもまだこれボラティティを高くする動きですよね、これね。もう28,000には戻らないのかな。おばちゃんどころかおばあちゃんなの？いくつぐらいなの？ゲレンさんって。Clearly, though, we are being led by what is happening in the States following that big reaction to the CPI number yesterday. So that's the kind of a broader picture. This is the session. We've been in negative territory throughout most of the day. We still had some of the last parts of the session yesterday on Wall Street to price in. We rolled over fairly early, and we've just been bouncing along the bottom of the range, to be honest. We're down by around 0.8%, but still holding some fairly significant levels. It's interesting to see what is happening stateside. This 390 level is so important, it seems, for the market, and we're hanging in there. And the European market seems to be similar as well. The sector breakdown story looks like this. Let me just show you what the picture looks like. As I say, you have energy up at the top. It's in positive territory. Basic resources are down there at the bottom, and you've also got real estate. You've got industrial goods and services. You've got some of the chemical sector down as well. Quite a big warning from the German chemical sector today. Output. But let's talk about some of the stocks that we need to focus on and what is happening here. すごい、これ永遠に見れるわけよ、これ。あれ、なんか4時間の指定だったんだけど。It's also certainly benefiting from what is happening with the dollar story right now as well. All of this basically means is that it is a business running ahead of the inflationary story that we're all witnessing right now. And that is a stark contrast to some of the other stocks as well. Maurits is struggling with this, Primark is struggling with this, Inditex is not. That's not up by over 4%. 時間が怖い。でも同じ、ごめんだから。そうね、でもなんか。やるタイミングはよくわかんないね。今だいたいどこなの？ドル円。落ち着いたんじゃないほら。ね。この辺で聞いてたわけでしょ？この辺で聞いて、で、そこから下行ってるから。なんだ、何もやらねえじゃないかって下がった。
76歳で朝めっちゃ早そう。そうだね。介入あるとしたら朝。アメリカの朝か。介入あるとしたら、日本時間の夕方の7時とか8時とか。もっと夕方の6時とか5時とか、その辺か、あるとしたら。My diagnosis is the current electricity market designed that is based on the principle of merit order ドル円がこんなに is not fit for purpose anymore. 下がったから、そんなにあれじゃないですかね。もうプレッシャーないんじゃない？ Consumers should reap the benefits これがあれか、指標のやつか。次はだから、オプションエクスパイアでどうなるかだね。And that was Ursula von der Leyen, Ursula von der Leyen, head of the European Commission, and a very important speech today. But we are joined from Strasbourg by the Energy Commissioner. Of course, it is Kathy Simpson. Thank you so much for being with us. I know you, your team, this has been a 24/7 job for this package that was presented today. The head of the Commission, she said at this stage, Vladimir Putin is fighting Ukraine, but he's also waging war on the European energy market. In your view, with this package, can you win this war? We will prevail, and this package helps us to do so. But this is actually the ongoing preparation for the next winter. 28,000ドル。これだから、So we have diversified our gas supplies. あ、じゃあね、4時間足がいいわ。Sufficient levels of underground gas storage, and we have made an agreement with national governments that will cut our overall gas consumption, and we have done more so that we will be 買いシグナルが入ってます、先生。And of course, the imports have gone down majorly from 40% to 9%. But I wonder, Commissioner, with this package, there's a lot of experts who say the Europeans may get it right, but it needs to be a whole unit. Everything that you presented has to be agreed. It cannot be watered down. 買いシグナルが出てます、これ。しかもこれ、BE、ブリッシュエンガルフィングも出てますんで、まあそんなにすぐ下がっちゃうんですけども、この辺だったら、大丈夫かよ。でもね、これ、なかなか出ないんですよ、この白い三角。前回白い三角が出たのはずいぶん前じゃん。ほら。7月12日以来。7月の12日以来の買いシグナルが今出ました。どうするのこれ。なかなかね、出ないもんですよ、これ。だから、ごちゃごちゃしてるから、is a windfall tax. You say solidarity contribution. I mean, you can call it whatever you want to call it. But I wonder, is there something in the package that for you as the energy commissioner is a red line? There really has to be in this. Demand destruction, does it have to be in it? I think that this is a very wise approach to target peak price hours ここで買って、because there are some hours in the day ここに売りが出てたらね、売りシグナルが出て、ここで買いシグナル、これで締めたってこと。そうすると、こっちの方に行く可能性が高いんですけど、どうなんでしょうね。can help us to level this volatility. And what about the percentage though? There's a lot of member states, you know, that じゃあこれ見ると Are you confident you need a percentage that's mandatory to make this happen? There will be binding target for electricity peak hours, and they have to ここにいて、 5% of これちょうど真ん中だから微妙なんだけども。 And I have to ask you about European companies. They have to play ball because you're not going to go to houses and check whether people turn down their heatings.
もう一回ここに来ればいいんだよな。で、これ下見ると、今日の、これ、下値圏での約定がかなり薄いんで、しっかりしてると思うんですよね。で、上の方にほら、ボリューム固まってるから、上の方に行きやすいってことは確かです。急に強気になっちゃったんで。どうでしょう。だからそう考えたら、28,000、まあ28,000でも、無理じゃない。一目均衡表を見ると、冷やしのやつ、ちょうどその、昨日説明していたスペースの中を埋めた感じになってますから、まあ、タイミング的にはいいんですよ、これ。昨日言ってたのがこのね、スペースがすごい、空き地が広いんで、埋めなきゃいけないって言って、でちょうどこう、埋めた格好になってるんですよね。で、今ここだから、この雲に沿っていくとしたら、こっち、右肩上がりで、ブワーッと上に行く可能性は強いと思うんですけども、どうなんでしょう。そうすると28,000ってことでしょ。微妙だね。いまいちこの雲がさ、結構直角に上に行ってるから、中に入りやすいんですよね、相場が。そう。中に入りやすいと、こっち下とか、まあ、上とか行かれやすいんで、変にこう横ばいなんだけども、上にも行けるし、下にも行けるしっていう、なんか、どっちつかずの動きになっちゃうかなって思ってますけど。難しいね。ただ、これをトピックスで見るとどうなるかっていうと、トピックス。あ、ここなんだ。でも今、売り越しなんだっけね。もう一回見よう。若干変わったかな。これだけなんか強そうな、でもなんか真っ赤っかだな、今日。ナイトセッションは。ダメだね。売りが入ってんね。1623枚売り越し。横が一番困る。困るよね。でもあれだ、やっぱり、週末のその、金曜日の S q と、アメリカの、鉄道組合員のストライキの行方、わかんないんで、下手にポジションを持たない方がいいかもしれない。こんなとこですかね。1時間以上だってもう疲れちゃったよ。はい。スペースの皆様も結構聞いてるし、ありがとうございました。1時間以上経ちましたんで、もうそろそろこの辺で、さよならの時間がやってまいりました。バイバイです、先生。いいねも押した。ありがとう。じゃあ、YouTube の皆様も。ズームまだ見えてんの？もしよろしかったら、ズームで、作業してますけども、見たかったら、これどうしてつけっぱなしになってるから。お疲れ。おつ。
そう。どうも、すみません。クイラさん、ありがとうございます。サンキュー、サンキュー。ベーコン様もありがとう。これ、ズームで見れますんで、明日の朝とか。で、ずっとやってますから、もしご興味があれば、見ていただければと思います。で、たまにこうやって、トピックスの方も見ますんで、今トピックストピックスの方の、売買動向も気にしていった方が、より相場のね、動きがわかると思いますので、本当にでも、この、ミニ日経が主導となってるんですけど、その背景にトピックスがなんかこう、親分のように支えてるようなね、後ろで動かしている存在だよね、これトピックスって。面白いね。OK。ということです。じゃあまた明日、マイクをミュートにしてフェードアウトにします。おやすみ。じゃあ、ブンブンハロー YouTube の皆様、ここでお別れですが、ズームはそのままにしとくね。